Davido's first queen, he also belongs to me. Nobody can stop me from giving him a second child if I want to. I no dey fear anybody," say Sophia Momodu, Davido first baby mama. So you guys, Davido's first baby mama has come out to tell everyone that cares to listen that she wey be Sophia, she no dey fear anybody. In as much as she is concerned, Davido also belongs to her, and if she wan born 10 children for Davido, nobody fit stop am from doing that. My people, if you want to hear the full gist, the juicy part of this story, make sure you watch this video till the very end. But before then, make I greet una first. Una know say that one dey very, very important. Hello guys, and welcome back to Nene Space TV. Thank you for always tuning in. Thank you for always coming back to watch my video. I greet you all according to your time. If you are new here, welcome to my channel. Please do well to hit the subscribe button and turn on your post notification bell so you will get notified whenever I drop a new video. To my returning subscribers, you guys are the real deal. Thank you for all your love, all your support towards my channel. I really appreciate you all. To my new subscribers, I see you all. Welcome to Nene Space TV. Here we talk about celebrity gist, mostly our favorite couple, Davido and Chioma. Please go through our videos, you'll see one or two that will interest you. And don't forget to turn on your post notification bell so that anytime wey I drop any new video, na you go be the first person wey go see am. If you have been watching my video without subscribing, please, please, subscription is absolutely free, okay? So do well to hit the subscribe button before the end of this video, and don't forget to turn on your post notification bell. In that way, na you go be the first person wey go see my video anytime wey I just drop am. Please give this video a very big thumbs up and help your girl share this video. Thank you, and may God bless you all for doing that. So, people of God, Davido first baby mama, Sophia Momodu, has come out again to tell everyone that make dem no dey tag am with anything wey concern belle. Say if she feel like borning for Davido again, if she feel like say belle dey hungry am, make she born for Davido. Say nobody fit stop am because she wey be Sophia, she no dey see anybody and she no dey fear anybody. So make una just stop am, because if she dare get person wey dey carry that rumour up and down, talk say she wey be Sophia get belle, say she and that person go put leg for one trouser, she no go ever leave that person go, because that person go come tell am whether na she put the torchlight wey dem take do the do wey come turn belle, because she wey be Sophia no go ever let that person go. Like, guys, I just feel that if Sophia supposed to come out to talk about this belle of a thing, like, you guys, na the third time wey Sophia dey come out come dey talk about this belle. Like, she literally dey go live dey talk about it. She no even supposed to come out, in as much as she don put her life out there for social media. People gats to talk about her. That is just it. And she going live to talk about this belle thing, guys, it looks more like she is clout chasing, like she just want to trend, because she no owe anybody any explanation. Even though dem talk say she get belle, and she within her, she don know say she no get, like, there is nothing like that. Make she just keep quiet. Belle no be something wey people dey hide. If truly say she get am, e go show. It's just a matter of time. But she coming out now and then to talk about it, to me, I don't think she really needs it. But you guys, Sophia don talk am say anytime wey dem talk anything wey she no do, say she must come out to talk about it, say she must come out to address it, say she dey do am for the sake of her daughter. Na wetin Sophia talk. Una remember that last year wey she and Davido and the other of Davido baby mama, Amanda, travel to Ghana, wey people come dey talk say she and that lady dem bin get kwanta for Ghana. Sophia Momodu come out, come go live, dey even cry on top the live, dey talk say she wey be Sophia, she go always come out come talk whenever people talk something wey wey she no do, because all these things she dey do am for her pikin Imade, because her pikin don dey grow, and very soon the little girl go start to dey ask am say, "Mommy, why be say people dey talk all these things about you?" Guys, na wetin make Sophia come out come dey talk about this belle. But to me, I just feel like say she no suppose to come out to talk about it. She suppose know say as celebrity wey she be, as socialite wey she be, people gats to talk about her. But then again, what do I know? As she don talk am say she go always come out anytime wey people talk something wey she no do, she go always come out come talk. Guys, I was watching the live. A lot of people was saying that if na Chioma, she no go come out come talk. That means say she truly do that thing. I want us to know that silence is golden. Sometimes you just keep confusing people wey be say dem feel say dem no like you by keeping them quiet. By then, na dem go dey reason for their head say wetin dey even sup, because this person wey dem dey even talk about no even send them. This person just dey do his or her own thing. You no dey even look their side. By then, everybody go pack well. But you coming out to come and talk about it go make people think say you dey even feel guilty about wetin dem dey talk about you. That is what I just believe. But what do I know? Like I said, as she don talk say she go always talk about it. In her words, there is nothing to hide. Sophia Momodu, Davido first baby mama, addresses the matter wey dey ground about her second pikin with Davido. Sophia Momodu, Davido first baby mama, has responded to the speculations making rounds that she is expecting her second child with Davido. Just recently, the socialite and fashion entrepreneur sparked pregnancy rumor after she stepped out in a style with a protruding belly. The mother of one, who is in London, shared a short video of her day's activities in London. Many of her fans could spot something which seems like growing bump flooding her comment section. Many asked if Sophia was pregnant for Davido. Responding to the comment, the niece of media entrepreneur Dele Momodu took to her Instagram live to address the pregnancy speculations. Sophia shut down the rumor, saying that there is nothing to hide if she is pregnant. In her words, "Who started the rumor? I need to know the person. I am not pregnant. Can I say something? Can't I put on weight?" And she also said if she did not work out for days, say she must surely had on belly fat. So guys, she also said, "Don't you know that children are expensive? Let me train Imade first. Children are expensive." Why can't you all say Sophia is getting money and she is glowing? I'm not happy. I want to know who started the rumor. I am ready to kwanta with the person. Na fat I fat, I no kpai person. I made a decision this year that if something comes up about me that I am not comfortable with, that is completely untrue, I will speak out. I am not Beyonce and I can't do that Beyonce silent. So guys, Sophia don talk say she no be Beyonce and there is nothing like she keeping quiet. Say anything wey come out and she no dey comfortable with it, she gats to come out and address the matter. So na wetin make am come out come dey talk about this belle of a thing, say make dem no even go there. She wey be Sophia, she no dey fear anybody. If she talk say she wan born 100 for Davido, she go definitely do am. Say dem never reach to stop am make she no born for Davido if she truly want to, or if she decide to get belle for Davido. Say nobody fit stop am. Say she no dey fear anybody face. And she come talk say, "If I am pregnant, I am going to pull a Rihanna on you all. Everyone knows my life is public already. There is nothing to hide if I am pregnant. We will practically raise the baby together. If I was pregnant, you all will see it because I am not scared of anybody. My first pregnant was private, that is Imade's pregnancy, and she said her next pregnancy, if she gets belle again, say she go make am public because she is done with private life. I want to do it publicly. I am not scared of you guys, so I need you guys to stop with this belle rumor. So guys, na wetin Sophia Momodu talk. Davido first baby mama don come out. Guys, this is the third time she is coming out to talk about this belle of a thing. She go as far as saying this time around, say she no dey fear anybody face. Anytime wey e hungry her to get belle again for Davido, she is gonna definitely do that. So make una no even reason go there. Say she wey be Sophia go get belle, she no go come publicly announce am to everyone who cares to listen that she is carrying another belle for the most talked about top celebrity musician Davido, aka Omo Baba Olowo. But then again, Sophia, must you come out? Like, there are some things you just need to keep quiet and put your hand on the cheek and start looking at everyone. Like I said, belle no dey hide. If she get belle, e go come out. Even as she dey even talk say she no get, she no get, wey she come out three good times to talk about this belle issue, people still dey talk say Sophia never still talk true, say she look prego, say all her body don full, everything inside her don do this, don do that. Guys, make una calm down. If Sophia say she no get belle, then she no get belle. So you guys, that is the latest update as Sophia Momodu, Davido first baby mama, don come out three good times to talk about this belle matter, and she go as far as saying that if she use her eyes see that person wey first carry this matter for head, dey talk say she get belle, say both of them go put leg for one trouser, say this one no be the matter of chere ka m bia, say she go make sure say the person tell am how and wetin make am think say she wey be Sophia, say she dey expect her second child with Davido. So guys, na wetin Sophia Momodu talk. If you know say na you be the first person wey carry this belle rumour for head, know say if Sophia Momodu catch you, two of una go put leg for one trouser. And she don talk am say she no dey fear face. When she is ready, she go get another belle for Davido. If you have watched up until this minute, just know that I love you guys so, so much. Thank you for all your love, all your support towards my channel. May the good Lord bless and support you in every area of your life. Till I come your way again with another interesting one. Stay safe and remain blessed. Bye for now.